ahor phuli, belek la recho, a-osa recho aphan nangmansi nangphunghet beleklo. Lake pap kematha ahor lo. Ako le pen la uposa kejun damji aphan ke hor kimi. Hala phuli bong abang ke la alangtum aphi. La kejun pen hala recho abang pithi lotji aphan. Hala le belek bong ke sop ta jundunde, la osa aphansi pi. Churaprap junrapraplo, akhi ludu bang nangpidunsi penan soni chomsi nangru nangthaidunlo. Kechetheklonglo. Hala weekend ahor phuli abang ke nangli nuvet le junnoi lake. Lake achethe pachivomji aphan. Na inutvet pijun len ke ha. Mek-i sut sut ha petong rut. Anke la asopi Rektar Bi abang ke apei pu chevandetlo. Osa ta pudinghaklo, komat aphanlo nang ke-akhaji. Nangpei nangpo along nangchedunjuje te nang upai avelo. Bei ponsi ha pondet. Pondetlo. Anke ha tovar beng abang ke ladak hala theng-ok ri akengri si kesang lin ta. Kopulo ma lak ong. Ani le keso pen kangchir kelang-iklo. Dak theng-ok ri akengri sangsi nangpei pen po ne lak ong, ne keng pen damde abi pulo. Apei apo ta la theng-ok ri akengri si totlin phrong. Kove bithi chulin de. Sang man sangsi damnang. Ha nang osoku pen itum nangdolin ahem chedamnang, nang dak dodun ret. Belek belek arecho aphan ke nangdo thekthedetji ke nang chepachordong abang ta thitanglo. Ke nang komat aphanlo ke-akhaji, bei bomlo, thunoi damnang. Anke hala Rektar Bi abang puta, ne kepulo ma po pen pei ne nangdunji, ne ning oilak, hala penan thilot pulo. Ne dak theng-ok ri akengri si ne do pule. Ne dak si chepithi pule pu kaningje amat. Langsa theng-ok ri aru abang arnam nang-arjun longlok ke. Bang tomon inglok rup rup si langsa Rektar Bi aphu along ekdom nangklo rup pithilo. Anke la theng-ok ri akengri si Rektar Bi kethilo. Lasi itum tomo along apot ke lapu helo. Anke ha apei po kechedam ke ari cheparpu ponlok angsi chiru ponjulo. Ne nangdunde dak si doji pu ma dak thilo. Bang Rektar Bi kaningje pen hala arnam atum ta arjulonglok si thengpi aru inglok rup rup aphu along peklo rup pavedetlo, la angkur along charchunglok ma.